Arude, ko technique homo waɗetee, hara jooni si partenaire ɓe jonnaali men mbuuɗi, honno organisation ji ɗin heɓirta mbuuɗi pour waɗa activité ji ɗin sur le terrain. Donc, menen ko ɗon woni tigi tigi ko naɓunoo men ton. Yo ngan, bon, min kadi hari miɗo duwanoo animude panel sur la communication. Yo nganndi, en fait, que je suis spécialiste en communication, en fait. Ko ɗum woni golle an. Voilà, donc, voilà, miɗo mari cabinet conseil. Donc il fallait min yaha min yewtida e maɓɓe. Donc non, jooni min fotti mi waɗi résolution, mi waɗi document. Mi wi jooni, kala mo be mo si ruttike ka mum, yo essaye waɗugol o stratégie ɗo ndaara. Hara si tawi ɓeya wallaali, au moins a waaway wallude hoore ma haa heɓa moyen ji no gollira. Parce que ONG kadi, si tawi marsay, ko yo heɓu moyen no gollira. Parce que si a créé ONG, ko innde nden tun wonɗon amara, ko naatata, ko wallitiroɗa woɓɓe, c'est pas, welataa fii, justement. Donc, ko ɗum ɓurnoo men naɓude. Donc, hari ko mo atelier mo balɗe tati. Voilà, donc, ko ɗum naɓunoo men tigi tigi. Voilà. Haray ngoya senngo kadi ko ɓe winnday defte. Defte e ɗemngal Faransi. Ɗum no wiyee livre ji. Haray ko ɓe écrivain ɓe. Haray ɗo waawa men yewtude seeɗa e telen ma ɗon kadi, haray ko livre ji jelu, defte jelu winnduɗon? Bon, si ko éditaaɗo, ko deux. Ɗum anndi mi ƴetti prix international William Sassino. Voilà, Fenêtre sur rue. Ko non wiyetee, goɗɗo on ko, c'est un recueil de poèmes. Yaltinanooɗo en France, c'était en 2001. En 2019, maison d'édition wonɗo Guinée ɗo no wiyee Balanzan, rééditi mo. D'ailleurs, même le 5 novembre, mi anndaa si tawi on yoɓinta lan publicité on non. Ah, gasi. Takko mon ɗo, takko Mori Kanté ya ɗo, mi waɗa e dédicace le 5 novembre, recueil poème an on. On anndi on o heɓi prix ji buy depuis 2001. Donc, pour la première fois, mi waɗa e dédicace, parce que dernière fois mi waɗi dédicace, ça fait plus de 17 ans. Voilà, voilà, voilà. Donc, yo anndi ko mi wonno France, j'évoluais no structure no wiyee Cave Poésie. Donc, ko ɗon mi attino heɓude éditeur jo. On anndi parce que il faut yimɓe ɓen annda, édition welaa fii, yaltingol deftere welaa fii. Mais yo anndi enen Guinée ɗo, ko wowtuɗen kon, ko yaha yoɓa yaltina deftere. Min non min mi yoɓa, min ɓe yoɓay lan. On faami, je signe un contrat. Maison d'édition mo marno France on, ko 10% ɓe yoɓayno lan. Mais mo mi mari ɗo on ko 20%. Kala livre yeeyaaɗo, miɗo mari 20% e mum. Éditeur on jeyi ko heddi ko. Mais yo anndi ɗo on yiyay defte buy no yalta. Ɓe wiya, bon, l'armatan ɗuma ni. Ɓen ɗon ɓe ƴetta e mbuuɗi maɓɓe, ɓe yaha ɓe yaltina defte. Bon, min non mi watta ɗum. Parce que déjà, no mari ella. A waawataa waɗde, a waawataa taweede e concours ji buy. Sabu ɗum ɗon. Sabu ɗum ɗon. Ɓe lanto ɓe wiya wo, si tawi a yaltin à compte d'auteur. Woni compte d'auteur woni a yaltin mbuuɗi maa ɗi, yahuɗa yoɓuɗa ɓe yaltini deftere maa nde, a tawataake. Donc, min ko fii ɗum mi tawete concours ji buy kadi quoi. Donc, voilà. Donc, depuis 20 ans quand même, plus de 20 ans même d'ailleurs. Parce que ko Dakar mi fuɗɗi. Hannde livre an on yaltata déjà, mais yo anndi ton ɓay yimɓe ɓen no yiɗi wallugol yimɓe, wallindirgol. Wallindirgol. Voilà, min, avant même deftere an nden no yalta, mi fuɗɗi voyage ude dans le monde pour participer à rencontre ji de littérature. Voilà, donc, Haray wonɗo e jentaade, wonɗo e ndaarde ka téléphone ɗo ni, windani en ɗo, wo ko fii honɗum watta, si tawi livre ji no windeede, si yalti, haray no satti coggu on. Haray ɗo faala janngude yo, alaa ka soodeede, hara sa ndaari prix on, ɗum ɗon tun yonay goɗɗo dépense lebbi tati. Mais o wowli question mo mi faala nootaade. Yo anndi, c'est une question politique. Yo anndi, eɗen en signali les accords de Florence. Circulation matériel on, papier on. Papier on no satti. Donc, ko fii ɗum defte ɗen. Ɗo, si ari, ça coûte dans les 25 euros, par exemple. 250 000, ko yonay saaku maaro. Yette baɓɓe. Yette baɓɓe. Yonay dépense. Yonay dépense balɗe. Dépense lewru. Yette baɓɓe. Kar han ɓe ƴettirta 250 000, ɓe sooda livre. Ko fii ɗum jooni, y a une nouvelle technique. Anndi jooni, ɓay enen en signali, enen Guinée en signali accord de Florence on, circulation matériel on. Donc, qu'est-ce qu'on fait jooni? Min, par exemple, livre an on ko ko yalti tun. Donc, anndi hari c'était pas l'euro, c'était le franc français. Donc, mais c'était l'équivalent de 17 euros. Ça fait 170 000. Mais par contre, ka o ari, o yaltina Guinée ɗo, prix mun on ɗuytike, ça coûte 70 000. Par exemple, recueil on, ça coûte 70 000. Naam. Parce que papier on, quoi. Voilà, tout ça, ça rentre dans la fabrication. Donc, anndi éditeur on, ko mbuuɗi makko o waɗata. Mbuuɗi makko. O moƴƴina livre on. Naam. Ko fii ɗum, kanko, ko kanko yoɓay ma, c'est toujours entre 5 et 15%. Bon, ɗo, c'est parce que maison d'édition Balanzan, meɗen anndindiri kadi. Bon, il m'a fait 20%. Kala livre mo mi yeeya ɗo, j'ai 20% dedans. D'accord. Kono, mais ko fii ɗum enen livre ji ɗin no satti prix. No satti. Mais solution on non no woodi koy. C'est-à-dire ko wiyetee co-édition. C'est-à-dire si éditama wano France, ƴetta maison d'édition wonɗo Guinée ɗo, waɗa collaboration, édita mo ɗo. C'est-à-dire hara papier on kadi c'est moins ɗuma quoi. Hara na même papier, na même matériaux, ingrédients utilisés pour yaltingol livre on, hara ko version. Par exemple, livre mo mi yaltini il y a 21 ans, e o mo mi yaltini ɗo on, non, ko Allah e Alaadu. Ayo. Ko ɗon woniri. E Salli, naamu. Hara en nanii ko El Hadj Ibrahima Balaya Diallo holli ɗo ko, naamu, ko haqiiqaaji tun ɓe yewti e telemma, wano ka winndugol kadi. Ɓay en yii ɗo kaydiiji buy, wallahi, no defte buy no winnda. Kono si a ndaari nder ton, a ndaari winnduɗo on, e ko fewndi.